saya dapat banyak soalan di mana SHO ataupun OIK perlukan bantuan dari segi apa? Nombor satu, bantuan dari segi untuk berkomunikasi ataupun berinteraksi dengan lebih baik dengan pihak pengurusan. Okay. Keduanya adalah untuk bina keyakinan diri, bina skill berkomunikasi, skill untuk berinteraksi dengan orang lain. Itu juga antara soalan-soalan yang ditujukan. Dan yang ketiganya adalah dari segi leadership, ataupun bagaimana nak menguruskan kita punya jawatan kuasa keselamatan, bagaimana nak lead safety dalam organisasi kita, bagaimana kita nak bagi advice yang betul kepada majikan. Kerana apa? Sekiranya kita tidak approach majikan dengan betul, sekiranya kita tidak gunakan teknik yang betul untuk berkomunikasi dengan majikan, kesannya adalah pertama, majikan akan hilang kepercayaan pada kita. Kedua, dia akan menyebabkan mereka mana rendah pada kita. Dan yang ketiga, kemungkinan mereka juga menganggap bahawa kita tidak memberi sumbangan yang sewajarnya atau yang sepatutnya dalam organisasi tersebut. Okay? So therefore, saya selalu tekankan untuk menjadi seorang SHO yang berjaya, seorang SHO yang excellent, seorang SHO yang dapat menjalankan tugas dengan lebih baik dan lebih ada impact. Okay? Dia tidak ada jalan pintas. Tidak ada jalan pintas. Tetapi apa yang tuan-tuan boleh buat adalah pelajari sesuatu yang patut kita pelajari supaya perjalanan kita untuk menuju arah SHO yang excellent tu lebih pantas, lebih mudah, lebih tersusun, dan insya-Allah kita akan dapat sampai ke destinasi kita ataupun cita-cita kita dengan lebih pantas dan juga lebih orang kata tersusun. Okey. Sama juga macam saya. Saya memulakan career saya juga sebagai SHO dulu. Saya juga terlibat dalam buat inspection, tugas-tugas SHO dan sebagainya. Dan alhamdulillah dengan adanya mentor yang bantu saya untuk tunjuk jalan saya, apa yang saya patut buat, apa yang saya patut lakukan. Kenapa? Kali pertama bila saya menjadi SHO, saya telah diaudit oleh klien dan terdetik dalam pemikiran saya juga, why not kita jadi auditor? Why not sebagai safety ini kita di dalam position yang menyumbang dengan lebih ramai, berfungsi dengan lebih besar. Therefore, saya always tekankan untuk SHO always ada dalam minda kita untuk pertama sekali belajar untuk jadi auditor, untuk audit organisasi tuan-tuan, untuk maybe terlibat dari segi pengimplementasikan ISO, dan juga because kita selalu buat training, kita selalu buat briefing, kadang-kadang buat induction. So therefore secara langsung kita juga berpeluang untuk jadi auditor dan juga trainer. Dan bila kita buat briefing, kita buat induction training, kita kadang buat toolbox, saya always tekankan kepada SHO supaya bila sampaikan sesuatu tu sampaikan dengan impact. Sampaikan supaya ianya memberi kesan kepada mereka yang mendengar. So therefore kita gunakan teknik-teknik yang terkini, kita gunakan metodologi yang terkini, kita gunakan juga approach untuk sampaikan maklumat kita dengan lebih berimpact pada audience. So therefore kita kena jadi trainer yang bagus. Dan last but not least, okay, peluang kita sebagai SHO juga secara tak langsung untuk menceburkan diri dalam bidang konsultansi. Kerana apa? Tugas kita yang pertama sebagai SHO, kita ingat apa dia? Menasihati majikan ataupun advice majikan. Betul? So bila kita advice majikan, secara tak langsung kita dah mendedahkan diri kita sebagai konsultan. Why not? Di samping kita dah dedahkan diri sebagai konsultan, kita juga mengasah pisau kita untuk jadi konsultan kepada kontraktor kita, kepada supplier kita. Okay? Dan insyaAllah bila kita dah ada modeling yang bagus, kita boleh jadi konsultan kepada organisasi yang lebih besar. Okay. Kenapa saya selalu tekankan untuk SHO berfikiran besar, untuk jadi trainer, jadi auditor, jadi konsultan? Kerana kita kena ingat sepanjang career kita, sepanjang kita bekerja, kita kena mencapai 3 perkara. Okay? Yang pertama adalah, adakah kita ini memberi manfaat kepada orang lain dan memberi manfaat kepada ramai orang lain? Okay? Yang keduanya, adakah apa yang kita sampaikan itu memberi impact jangka pendek atau jangka panjang kepada seorang? Because semua kita nak
Kita buat sesuatu dengan impact. Kita tak nak buat sesuatu buang masa tapi tak ada kesan. So kita nak belajar teknik yang terkini supaya bila kita sampaikan tu ada impact pada mereka dan mereka terkesan dengan kehadiran kita sebagai SHO. Dan bila SHO jalan ataupun membuat walkabout, mereka nampak dan mereka rasa bangga, gembira dan rasa selamat bila kita ada di situ. Okay? Dan akhir juga, kita kena faham sebagai safety officer, sebagai safety practitioner, kepuasan kita juga adalah bila kita dapat menasihati majikan untuk melaksanakan OSH dengan lebih baik. Dan akhirnya dapat memastikan tempat kerja yang selamat, okay? Dan dapat juga memastikan kemalangan tidak berlaku di tempat kerja kita, dan indirectly moral pekerja meningkat. So that is why saya rasa that is the positioning yang paling bagus sebagai seorang safety practitioner. Dan pada bakal SHO, kepada SHO, Triple S, OYK, always plan in your mind. Okay? Adakah saya boleh menyumbang lebih baik? Adakah saya boleh meningkatkan daripada kompeten menjadi profesional? Okay? Dan akhir kata, always think that bila kita belajar, di mana training yang kita pergi, mana situasi yang kita pergi, kita belajar untuk mengajar. Because why? Sebaik-baik manusia adalah orang yang memberi manfaat kepada ramai orang, dan sebaik-baik orang adalah yang memberi impact kepada lebih ramai orang. Dan sebagai safety officer, itu adalah sebahagian tugas kita.